Marsirang manghape ausi yakoina maraburi luawina laupa borhatoko Nami nungarane hamuna hadulinami sekaligus doa gidulinami didikion ima disiala na umadua na dua-dua nami na dua-dua tai rupu sihir dirija bur marhiteima noaing nong merdus nidai hami goparanna saluhuna lau manggalang na dua-duai di puguni alaman lau marbuah-buah tua karaja naktu saluhuna kahula-hula saluhun akada makaholongi hami bonani hasihuton marhidaima raja nami raja Nipanapoli raja Sihagalangan hukum kami hamu ala nungadus tahinami lau manggalang na dua-duai di puguni alaman datara na bidang di lubuan nagorang parme amannya anak parepasan di borong ima di kokon nami di hamuna raja di Panompoli nami ala dus tahinami lau buat raja tusaluhuna akan makaolongi hida patupahon pinahan ni namorai ima si gagak dugut marhida ima noaing raja di Panompoli nami naik pasahoton nami ma tuhamu pisona rajamon lau manapul pinahatai asa sakti kamu tu Buddha naha saktiani asa dibadawa ka siabadi dibadawa ka pangkuturi siya tonga-tonga ni ulota ditikyo laos pasahat hamuma tu Buddha naha guruani raja paduduri raja pengajari asa dituturi ulota sadarion di bagasat dame dohok lasmiroha nalau lau nota
asa tok kita mardame sonak sehari beribuan las pasaham raja nami tuputa si jolo tubui paisada paidua paitolu papiduhon oputta parsadani alana oputta parsadani itu haroruan di pasu-pasu haroruan ni pangkabia panghorasan na tupa sa haton na uli na denggan dihita na marsahasuton pasaha mama pangi 2 tahun asa sahat sonak sehari beribuan asa tiur ulau tahun unang adok pangkuturi tarsongoni benuain boba nami dihamuna raja si parampoli nami nuain pemak parmusin nami asa upasahat kami pisona tajamon apa dihatakon raja si hagalangan nami sidoko dihami nuain pemak musik na partu sih mga lehon partikyan na leto di Bihita Buhita ibagasan na ipasun galong lumogi kahami muna ro madohoti jojo muna ima marhite-hite ulaw muna ulaw ta dinap saur madua na dua muna ima Oppu Siherlija boru pasaribu jala upay utami do dina maktong raja hita na bodari kelas disondo didok hamu fuhut pasidung ariali ni opputai oppu muna Oppu Sinurma Buradun Magidei Ido Hamuna Hami Raja di Panapoli Laho Pasahaton Hata Pasu-Pasu Hata Panggabian Parhorasan Uhud Laho Manapol Pinahan sigadat duhuti marhite-hite udah tidak tak bobotohon persaul matuan ini 2 tahun tuak karaja mau lihatema di Hamuna bonani subit nami amang pal musik kami adoran so upasahat kami akan mau dia tadadingkan aduh damang jolo pangiduan namion tuang kasahalan raja anggiat baneso to di neraka rajai laho mamasu kami bonanya suton lumubi masih suto bulut asa di bagasan hatiuron dame tas geroha ulau nami setyon satu nama dipuli luluh damai mau lihat apa dia nami los luluh damai tu akasa haladi opung nami lumima opung nami pasadan anggiat diam jong itu namion di bagasan hati uron dohot dame nasihat Tuhan saya aduh damang madisi
alun dawang majolo tu buta sitok pasal hut iyo nama gongko hita dan dia tok bani rohana pasahaton pamiduan pasu-pasu si pasahaton nami tubonanya sehuton mahiti-hiti ulau nasida dilehon agabion amoraon tiur di pikiran dohon akagajang umur satu nasaur matua aluluh dhamma dunibata stok pasaluhut mulia jemaah pada kami tong nahita madep mulia itu mata pendingan basai nasa tong dope manero dikrata marhite-hite ulau muna ima ulau di pasaur matuauni na tua muna opusi herlinda boru pasaribu puhut pasidung ari-ari ni opung muna naung parjolo maduai marhitei di dohamudo hami anggi muna dan jadi penapoli muna laho pasahaton kata pasu-pasu kata panggabian parorasan si pasahaton nyamat dari bata tuhamuna jelanunga di pasahat tamu di sok obat tu aka adat di siya bata hotai ima pisau ratajong dohot akan obat kesi laho dalam tamar pangiduan tu di bata pertingkat basai anggiat bani rohana laho pasahaton pasu-pasu penggabian parorasan nah masuk-masuk atau mata di bata meninggal dua meninggal salam na dua-dua cai dihamuna salutna boparana matutu amang benar disuruh nami disol nunga di bahasa hamuda piring nahot di hudulannya marhiti-hitei kami pe rajani panapoli muda martangi yang nama uluduhan yang hidup itu hatai anggiat akahata naruhi hata nadingkat si bahasa hata nyakaraja hot apomuna martongan ini aku las di bahasa tamu di deso boras bir kami petokong dalam yang itu hatai malhiti ulam muna songan najuk gitu dua pokti bahu-bahu pertolongan ini mata dimana muna berani hajuton ibuk-ibuk dudu-dudu akan ada lagi patsa-patsa las di masa tamu di serong bulung rata nggak masuk-masuk matong amat bata lam turatana lam tutirna panggabian parhorasan patsarian dohot akka gajang yumur di hamuna bonani asuhuton tuaka ari nama itu betul las di masa hatamu di sohon Nikolas hari pemonanya suhu bonani raja di panapoli buna mangi dudu hari itu hamu anggiat lapro soras hamu tuaka ari nama itu betul las di masa hatamu di sohon bulung itu natongki masuk-masuk atau mata dewata lam tetongkina badaian pasarian parhorasan dihamuna bonani asuhuton si pasahaton ni amata dewata
las di masa tamu di son ringgit nawar pada nadinoba di pemerintah masuk atau ngemata di bata di hamuda bonane suton lam tubisukna saluhutna hamuna goparani hasudon lumoy ma goparani na tua-tua naung perdolo matuai bui dapat dirtil pakaryana bui majalo aka natinopani pamareta tai ringgit alapatal siatong atau ngani pamareta anggiat lamtu diurna pikiramuna lamtu bisukna tuduluan ni Aryo las di masa tamu di son piso natajo lamtu jatuh memantong di hamuna akta habisuhun habis taran lamtu jatuh memantong di hamuna nang akka diurni akka pacarian asang jet akka tu karena mengiton lamar taba-taba sinas neroha las di masa tamu di deson ulos si gajang rapuh natorok rapuna masuk matong mata dewata lam tuturokna akka goparan ni na tua-tua nata halason nata babotohon akka tukaraja ima di pasar rumah tuau ni na tua-tua mulai maju tu raja nami to kamu na benan su nani nung atuk sikup akka hata pasu-pasu hata panggabian perhorasan malhiti-hiti ulauta inaupi dasar unato hami raja di Panapolibuna akka songon ada di hita batahoni ima pinggan sikio suara dohot siakara muana dohot akka siketen rabu hami petong masuk matu hamuna anggiat menuruti mata dewata dia kahata pasu-pasu panggabian parorasan namusaha tu hamuna dapat songon ada nyata itu juga tentu tidak duhur yo tindak lote hada panggabian parorasan nak pasahat kami itu hamuna saya unang mamuba stok kama yang guna mos